Lasi non atum ta, abahak atum ta, neke ne sakori do, neke nangcheklang ante vote nangpi-un-e. Nang sakori tong thema, det si thema. Nang sakori thanpet tame. Nang osomar mo reng lang ke. Di po atum. Lasi non abang ke, po marli, don marli, korte ingjir atum kadokave kedo-an sita ron kechedan kepaphilo non henlo. APHLC aphan jongsi vote pipedet, JI aphan vote pipedet pulote khei ke kevirlo, Karbi Anglong kevirlo. Lasi non abang ke, dak kisi arjan abang le kadokave bihek thek kadokave pirthe adang ilitum Karbi Anglong arat an ilitum laphan vote pipetlo pulote ilitum kehai ajakong dopo, mo pen alangtum thanlo. Lasi tupur tupur, A R Tikur, halaso ketok kang komat ma, Doctor Ambedkar si ketok tekang. Halabangso Karbi akhei mo arnisi nangchat nangyar, nangthe nangding lote latum aphan longle phelang pinang. Ajakong ikipi ketekang abang halai lo. Pusi halai jongsi ilitum chelonglok pulote, sakori ta dak dolo, contract ta dak dolo, ajat ta dak do-etlo, tangka pirthe ta dak dolo. Pusi ilitum halai jongsi chelonglok pulote, tangka ke ilitum min, non abang tangka otkrei, GP atum tangka nangpipo pharo pharo. Hala mate hala onglang. Ma kali ma? Kalang, kalang. Hala mate, la mate hala si onglang. Hala si ong. Si chini nangji ilitum abang ke, non bihek thek atum sitame, non dak nangchetongdunpet arat atum sitame, kisi arjan abang si, la penapdik 26, 26 atarik arni abang ke laphan si vote pet nangji, J I Kathar aphan. Neli pahai, laphan pahaivek nangji pusi, neli ke, neli arlo kedo, lasi non rat aphan ta chiningri. Lam na neli ke neli thekthe, lam si neli ningje chelo, kardom. Choro.